Txhob tiav los los. Txhob tiav. Txhob tiav na, koj txhob tiav kuv, txhob tiav. Muab tua kiag nrog teb no na. Koj yog kuv poj kuv sev, koj yog kuv poj kuv sev, ok. Koj yog kuv dab kuv qhua, koj muaj tub tsis txiaj li koj no. Koj qhia los? Koj qhia los? Nws yeej tuaj, nws yeej nyob hauv saib nraum ne. Koj txhob tiav. Koj lub ko koj nyob tus tus. Ok, koj nyob tus tus na. Koj tsis txhob ua cas na, koj tsis txhob ua cas na, koj qhia kuv npaum no hnub. Koj qhia kuv npaum no hnub. Koj tsis txhob cav lus na. Koj txhob ntaus kuv lawm na. Kuv tsis ntaus koj lawm. Koj tsis ntaus kuv saib. Koj xav mas los? Koj tsis ntaus kuv saib. Kuv yeej tsis ntshai. Koj tsis ntshai koj thiaj ua. Kuv yeej tsis ntshai koj. Koj xub ua rau kuv, kuv yeej tsis ntshai koj. Los tim no tsis yog los ciaj plaub ciaj ntug los tsis tau. Koj los ciaj na, koj los ciaj na. Koj los ciaj na. Koj yog tus ciaj rau kuv ntag, koj yog tus xub ua rau kuv, koj tsis muaj cai. Koj no tab sis koj nyob twg na, koj nyob twg na, twg na. Koj tsis thaij, koj thaij kuv tsoo tsug tam sim no na. Koj tsis muaj cai na. Koj thaij kuv tsoo tam sim no na. Koj thaij, koj txhob khiav na, ok. Koj thaij kuv tsoo tam sim no na. Koj thaij kuv tsoo tam sim no na. Neb txhob sib ntaus, neb tsum tham peb tham muab qhov zoo. Koj tsoo, koj thaij kuv tsoo tam sim no koj lub hauv, koj tsoo, kuv tsis ntshai koj na. Kuv tsis ntshai koj na. Koj follow kuv tus poj niam puag pem Xeev Khuam tuaj na, ok. Ib hnub no koj tsis tawm na. Kuv poj niam lab phib xoj, lub neej kuv lab phib xoj na, ok. Koj txav lawm na, kuv mam hais kuv, nws yog tus xub ua rau kuv, kuv tsis ntshai nws tiag. Koj sim ua, koj sim ua. Koj khiav lawm na, tsis pub thaij koj, koj khiav lawm. Yuav cas ua? Los no, los no, los no, los no, los no, los no, xom tau lawm. Koj twb hais tias koj tsis yuav kuv ne, koj twb tias koj tsis yuav kuv lawm ne. Koj tsum na, koj tsum na. Kuv tsis pub koj thaij, koj twb tias koj yeej tsis yuav kuv lawm. Koj tsum na. Tsis muaj cai, koj nyob kuv dab kuv qhua, koj muaj hnub twg hais tsis tau koj no os. Yog nej, kuv yeej tsis pub koj ua cas rau nws. Koj twb hais rau teb rau chaw, koj hais rau kuv cov lus tias koj tsis yuav kuv lawm no ne. Koj puas hnov? Koj yeej ua li no hais rau kuv cov lus hais tias koj tsis yuav kuv lawm no ne. Peb hais tau txoj cai Hmoob no, ok. Kuv tsis pub koj ua li cas rau nws, koj txhob cia siab. Taug puag pem Xeev tuaj na, tus no na. Koj yeej yog kuv poj niam hu los lawm ntev lawm, koj yog tus uas tuaj tom nab club na. Koj tuaj tom nab club na. Ces poj niam thaij duab muaj lav tham tib si. Poj niam lawv muaj lav tham txhom tib si camera. Nws yog tus hais rau kuv na, kuv tsav hais rau teb rau chaw tias nws tsis yuav kuv lawm, kuv tsis hais. Koj yog tus hais no koj tias koj tsis yuav kuv lawm. Ok, los ua lav tham no tham no tso. Yeej tsis tham rau, kuv yeej tsis tham, kuv yeej tsis pub hais. Los los ntawm no los, nws yog tus uas hais tias nws tsis yuav kuv lawm. Los los ntawm no. Nws tsis tham, kuv tsis tham, kuv yeej tsis tham. Saib koj tij nyob qhov twg, hais koj tim koj tij tuaj, kuv mam tso koj, ok. Nws yog kuv poj niam, nws tseem nyob kuv dab kuv qhua, kuv tsis tau xa rau neeg tsa yom, ok. Tsis tau.